De semenn konsekitiv, nou kestion finn masakre. Ladernie fwa finn kasiet deryer ICAC, inn servi iminite parlmanter, e inn dir sou Standing Orders 45, pa kapav koz lor lakondwit di Premie Minis. E pourtan, azordi, nou demann enn kestion konsernan eski lapolis inplike pe fer lanket, e dezieman, dir nou si ena enn peyman ki odela de 350 000 roupi, cash, eski li enn ofans kont e li dir boukou lor anti-money laundering. Letan mo get mo kestion, zot inn tir lesansiel de sa kestion. E mo telefonn le whip de lopozision, le prezidan di parti ti la, apre konsiltasion avek le whip de lopozision e avek le de lider de parti, Xavier Luc e Paul Bérenger. Le matin, apre konversasion avek Shakeel Mohamed, le whip de lopozision, mo fer li enn devwar al dan le biro di Speaker. Mo pa pou dir ki lakey mo'nn gagne, me biensir, mo sir mo imin. Mo pa'nn aksepte so fason de fer, e mo'nn dir zot inn tir lesansiel de ma kestion, e mo pa pou aksepte sa ditou. Tro se tro. Samem, sa bann kestion la, nou ti ena 19 kestion, enn deryer lot, nou ti pou koze konsernan tout lakestion, e nou ti pou mem demande, kan lansien Premie Minis, Minis Mentor, ti nom le direkter, le prezidan direkter zeneral de ICAC, ki manier, a se moman la, Misie Pravind Jugnauth pa ti deklare ki ena enn kes devan ICAC? Kouma le Premie Minis dalor pa ti kone ki le minis Jugnauth, minis, kouma pa ti kone ki ti ena enn kes devan ICAC? E ena kanmem, ena kiksoz ki louch. E la, nou finn trouv le kontra, nou pa kone kan so kontra pou renouvle, me li louch dan le sans ki, parski le Premie Minis dalor, li bizin kone ki so garson ena enn kes devan ICAC, e li ti bizin pa rekiz. Alor, dan se kontex, kan mo pe dir ki mo finn poz enn kestion ki lesansiel inn retire ladan, kot ena bann ofans kont le provizion de anti-money laundering, e nou ena prev ki finn ena peyman finn fer an cash, anpes nou poz lakestion. Vwala dan ki fer e larezon pou lakel tout lopozision solider, e mwa, mo demann mo bann kamarad, pa sorti. Mo dir pa sorti, parski nou ena travay pou fer. Il est vrai, nou ena enn thumb rule kan lider lopozision sorti, oubien bann lider de parti, zot tou sorti ansam, nou dir non, le travail doit se faire. Donk, swazir pou sa sesion la, dir mo ale, devan seki enn desizion ki mo konsidere arbitrer, mo va ale, me selman zot pa pou kapav anpes nou fer nou travay, e mo fer enn apel o gran piblik. Azordi, zot ena prev, zot konn dan ki sirkonstans pa'nn les mwa poz lakestion, sa desizion ki finn pran la, ankor enn fwa, gard le Premie Minis dan so silans, e so silans kilpabiliz li davantaz. Mersi boukou.